Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho cov niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tus hlob tus yau hauv lub qab ntuj no na. Lub sij hawm no tsis muaj dab tsi tiam sis hnov tias peb ib tug txiv ntxawm Hmoob Lis hu li Tuam no. Thaum nws hluas nws hu li Tuam no tiam sis nim no nws muab tis hu li Txoov Neeb no na. Hnub no nws cim yeeb sab kawg nkaus li no kuv yuav coj nej mus saib na, coj mus saib seb nws cim yeeb sab li cas na. Nws tuaj yeem cim yeeb no cia seb nws, coj nej mus saib seb tom ntej no nws cim tau los tsis tau no na. Yog tias tau no ces tom ntej no nws yog ib tug neeg uas txawj tshuab ncas txawj zaj tshoob txiv xaiv thiab. Yog nws cim tau tom ntej no kuv tseem yuav muab nws thaij es hais zaj tshoob txiv xaiv rau sawv daws tau mloog. Hos yog nws cim tsis tau mas kuj tsis pom qab hais thiab na. Qhov no mas kuv pom tau tias nws yog ib tug neeg zoo, kuv yuav coj nej mus saib es kom tom ntej no nws ua tau tus qauv zoo thiab tsis zoo los sawv daws ho tau paub tau pom na. Es li ntawd xwb os, coj nej mus saib nawb. Nej npaj siab saib tau tom ntej no seb nws yuav cim tau thiab tsis tau los nej thiaj paub na. Nyob zoo na cov niam cov txiv sawv daws uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no yom. Tam sim no kuv twb tsom mus rau tus txiv ntxawm uas Txoov Neeb uas nyob rau lub zos Kaum Hais Xam Niam no na, es nws yuav piav txog nws qhov kev cim yeeb hais tias yog nws txaus siab cim no na. Nej soj qab saib tau na. Koj piav. Ntawm no kuv yog Txoov Neeb na. Kuv yuav piav peb los rau cov niam cov txiv los cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub teb chaws Nplog no tau paub hais tias kuv yog thawj thawj tug uas haus yeeb loj tshaj plaws nyob rau sab Vaj Vias na. Es hnub no kuv txiav txim los mus cim yeeb, vim yog ua cas ho txiav txim cim yeeb no yog kuv lub neej puas tsuaj tag na, kuv tus niam nram ntej tau khiav mus caum Hmoob, kuv tso pov tseg txom nyem, quaj tau peb hnub peb hmos lub kua muag tsis tu na, kuv thiaj tau tawm tuaj mus dai rau cov kwv tij nyob rau lub zos Kaum Hais no na, Xam Niam teb no na. Ces kuv thiaj tau tuaj mus nrog kuv tus kwv nyob hauv lub tsev no ntag lawm. Ces yawg kuj ho ua tau lub tsev no thiab yawg kuj ho ua tau ib lub tsev tshiab ces yawg tawm mus lawm ces tso kuv ua tij nyob. Tsis tham xwb tham lub kua muag los lawm cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa, chim siab tshaj plaws ua neeg nyob, hais tsis tau lo twg. Yawg ua kwv yawg tsis hlub kuv thiab yawg tawm tsev los yawg muab lauj kaub twb tag saum tag. Tsis chim siab, tsis pom qab ua noj ua haus. Hnub no tej tsuas tus niam tij nws hlub kuv, nws hlub txog txoj kev txom nyem, hlub txog txoj kev ua neej nyob, nws thiaj mam li los hlub kuv, los nrog kuv nyob, los yuav lauj kaub twb tag los nrog kuv nyob los tu kuv. Nws hnub no nws thiaj los muab kuv cim yeeb ua ib tug neeg zoo los rau lub teb lub chaw sawv daws saib. Hnub no kuv yuav txiav txim los mus ua ib tug neeg zoo, kuv tsis haus yeeb haus tshuaj lawm, vim yog txoj kev haus yeeb haus tshuaj thiaj tau raug txoj kev txom nyem yuam kev mus rau qhov tsis zoo. Vim kuv tham ob peb los no rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws nrog hnov nrog paub li ntawd xwb. Ib yam txiv ntxawm Txoov Neeb yom, ib yam li kuv xav noog koj qhov tias koj haus yeeb no yom, koj haus mam yeeb dawb thiab mam yeeb nees thiab mam yeeb dub xwb los peb yam no tag nrho los seb koj ho haus tsawg yam ces koj ho qhia rau. Qhov haus yeeb no ces kuv haus yeeb dub thiab yeeb dawb thiab yeeb liab, cov yeeb nees thiab cov luam yeeb xwb, plaub yam no xwb. Yog li ntawd na, yog li ntawd ces qhia rau cov niam cov txiv tag nrho cov kwv tij sawv daws uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no tau hnov tau paub hais tias hnub no tus txiv ntxawm Txoov Neeb no yom, nws yav tas los nws tau ntsib kev txom nyem heev ces hnub no nws txaus siab los ua neeg zoo. Tus niam ntxawm no nws los nrog nyob ces nws txiav txim siab muab nws cim mam yeeb dawb thiab mam yeeb nees los mus rau luam yeeb npaum li ntawd no yom. Thiab Maiv Yeeb dub ntawd tag nrho plaub yam no ces nws txiav txim hais tias nws yuav cim kom tau es tom ntej no nws los ua ib tug qauv zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau paub thiab tau kawm, tau pom lawm yav tom ntej es txawm hais tias muaj leej twg ho tau quav yeeb raws li ntawd los kom ho muab nws coj los ua tus qauv na. Es peb soj qab saib mus seb tom ntej no nws ho yuav ua tau neeg zoo zoo li cas rau peb sawv daws tau kawm tau paub na. Es nyob zoo sawv daws. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, lub sij hawm no kuv ho yuav mus noog txog tus niam ntxawm Txoov Neeb ntawm no yom. Nws tham txog nkawd lub neej thiab qhov nws los nrog tus txiv ntxawm no nyob tu txaus siab tu nws yog li cas es nej soj qab mloog tau na. Ntawm no ces kuv kuj tsis yog nws tus poj niam khaj tua nws lub siab lub ntsws thiab tsis yog nws tus poj niam ntawm tau ib txhis na, kuv kuj yog tus niam tij xwb. Tiam sis tom ntej lawv lub neej ntawm lub hauv paus neej yeej yog ib lub neej zoo kawg nkaus lawm, tiam sis vim muaj tej tshuaj tej yeeb no coj los mus tshwm sim rau thoob lub teb chaws no. Lawv ces muab tej yeeb tej tshuaj no coj los mus siv yam tsis txuag lub neej, ces thiaj ua lub neej puas tsuaj puas ntsoog txog hnub no. Ua ces lub neej yeej mus tsis taus ces yus kuj tsis paub, tiam sis nws ua txiv ces nws yeej tias tus poj niam yeej tau khiav mus tham Hmoob lawm, ces yeej tsis nrog nws ua neej nyob, ces yeej hais tsis sib haum siab ces thiaj li txiav txim siab los rau teb chaws no na. Thaum nws nrog nws tus poj niam nyob ces nyob rau Vaj Vias ntawd na, ua ntawm no ces yog Vaj Vias Neeb Nyaj ntawd. Ces nws ho khiav los nrog peb nyob rau pem no. Kuv kuj tsis yog nws tus poj niam thiab, kuv yog nws tus niam tij thiab xwb os, tab sis nws ua li hais txob tau cov yeeb tshuaj ntawd los mus yam ntau kawg nkaus uas tsis zoo yuav kiag thiab ua lub neej thiaj puas tsuaj puas ntsoog tag. Quav yeeb quav tshuaj li ntawd ces lub neej thiaj li piam sij tag li ntawd. Niam tij, tab sis mas nws los rau ntawm no ces kuv yog nws tus niam tij na, ces nws yeej txaus siab hais tias yog kuv nrog nws nyob ces nws kuj yuav hlub kuv kom kawg lub paus lub ntsis thiab. Ces nws yeej txaus siab tias nws yuav los cim yeeb kom nws ua tau ib tug neeg zoo. Ces hnub no kuv yeej txaus siab thiab yus yeej hlub txog tej neeg txom nyem, quav yeeb quav tshuaj txom nyem lub neej, ces kuv yeej hlub nws thiab na. Ces kuv yeej muab nws coj los cim yeeb rau hauv lub tsev no los lub tsev no ces yog nws tus kwv lub, ces nws tus kwv tawm mus ua rau ib lub tshiab ces muab nws tso tseg rau hauv lub tsev no. Yam twg yam tsis muaj, ib rab diav tsis muaj, ib lub tais tsis muaj na, ib lub lauj kaub tsis muaj ua noj. Ces kuv yeej hlub nws thiab kuv xav pom tias yog kwv yog tij thiab ces kuv thiaj tau txiav txim siab los nrog nws nyob hauv lub tsev no, ces muab nws cim yeeb rau hauv lub tsev no na. Muab nws cim yeeb thiab kuv los tu nws, kuv los ntxiv los ntxhua, kuv los ua rau nws noj, kuv los muab nws cim yeeb rau hauv no. Ces yam tias nws ho tsis tau los kuv yeej mus yuav dej coj los dai nws kom nws ho muaj tau lub dag lub zog thiab kom nws ho muaj lub ntsej liab muag tshiab rau tsaus tsim kwv tij neej tsa. Nws yog ib tug neeg zoo, nws tsis yog neeg phem na, nws lub hauv paus neej nws yeej yog txawj neeb txawj zaj tshoob txiv xaiv, txhua yam kev plaub kev ntug nws yeej yog ib tug neeg txawj ntse, tiam sis txog hnub no lub neej cia li mus tsis tau yog vim txoj kev quav yeeb quav tshuaj, ces lub neej thiaj li piam sij zoo li no lawm los peb yeej tseem hlub thiab yog kwv yog tij, ces peb tseem hlub nws thiab ces kuv yeej txiav txim siab los tu nws na, kuv los tu nws kom nws txiav txim siab los ib tug neeg zoo, tseem tshuav kwv tshuav tij lawv tseem yuav vam nws thiab lawv tseem yuav, lawv cia cia siab rau nws tias nws yog ib tug neeg txawj ntse txhua yam txhua tsav nyob rau hauv yus xeem Hmoob los yog yus cov Hmoob. Ces yeej xav kom nws ua neeg zoo thiab ces kuv thiaj los muab nws txiav yeeb hauv no thiab ces nws los nws yeej txaus siab thiab kuv ho txaus siab los muab nws tu kom nws ua ib tug neeg zoo thiab li ntawd. Ces ntawm nws los nyob rau hauv lub zos no na ces kuv hais rau sawv daws hais tias tus txawj xav los lawv yeej hlub thiab tus tsis txawj xav lawv yeej tsis hlub na. Yam lawv noj lawv yeej tsis hu noj li, zaum ntawd nyob ntawd los lawv yeej tsis pub rau noj li, lawv yeej noj cais ntho hnav cais ntho, lawv yeej tsis pub rau noj li. Ib hnub, tej hnub ces tau noj ib pluag, tej hnub ces yoos ib tsheej hnub xwb. Ces kuv yeej ntsis tsis tau, kuv yeej hlub thiab ces kuv thiaj li tias cia kuv pub rau noj thiab kuv ho los ntxiv los ntxhua thiab, kuv kuj tsis phem npaum cas ces kuv kuj hlub nws thiab. Ces Cov kwv tij los tsis yog tsawg na, lawv yeej coob kawg nkaus tiam sis tsis muaj leej twg hlub, ces tsis muaj leej twg yuav hais ib lo zoo hais tias yuav hlub thiab kom mus nrog nyob. Tus twg los tus ntshai, tus twg los tus ntshai, tus twg tus tsis xav yuav nws na. Ces kuv ua nws tus niam tij ces kuv kuj tsis muaj nkawd lawm thiab ces kuv kuj xav tias no ces kuv hlub nws, kuv muab nws nim no txhawb kom ib tug neeg zoo, es kom nws ho tsim txiaj tau rov qab tuaj, nws yog ib tug neeg ua li hais txawj zaj tshuaj txiv xaiv, txawj neeb, txawj txhua yam. Ces kuv xav kom nws rov qab rais los ib tug neeg zoo es kuv thiaj li los txiav txim siab no nrog nws nyob li no. Hauv lub vaj lub tsev no yog tus kwv lub na, lawv yeej tsis tso ib rab diav, ib lub tais, ib lub lauj kaub lawv yeej tsis pub li, ib daim pas vov chaw pua lawv yeej tsis pub li. Ces kuv mam li los, kuv mam los yuav lauj kaub tais diav ua rau nws noj. Lauj kaub tais diav nyob ntawm no na. Mam li nqa kuv pas vov chaw pua, kuv mam li los tsim rooj tsim tog rau nws nyob. Kuv mam los yam no tsim lauj kaub tais diav ua rau nws noj li ntawd xwb es. Ua li hais, hais txog rau nej los nej tsis hlub los kuj tsis ua cas, nej hlub los ua li hais txawm pub ib pas dej los yeej nqa tes ua tsaug, txawm pub ib nkawg khau ib lub khaub tsho los txog rau ntawm wb ib khub no kuj tsis yog niam txiv thiab tab sis mas kuj tas yog niam txiv lawm thiab. Los nej sawv daws ho hlub txog los peb nqa tes ua tsaug hais tias nej tseem hlub txog tus neeg txom nyem thiab tsis muaj leej twg yuav hlub txog lawm kuv thiaj li hlub txog. Nws yeej yog nyob rau teb chaws Vaj Vias na es yam no nws yeej yog ib tug uas yam no nrov koob kawg nkaus uas yam tias yam twg nws yeej txawj txhij txawj txhua li, zaj tshuaj txiv xaiv txhua yam, txawj neeb tej ntawd los yeej txawj txhij txawj txhua na ces kuj xav kom nws ib tug, yam no, xav kom nws rais los ib tug neeg zoo no xav es kuv thiaj txiav txim siab kom nws los ua ib tug neeg zoo es ua li luag tej laus hais, hmab tsis khi dua zeb tsis nias taub hau, muaj ib hnub twg lawm tas nyaj ib tug tsis hlub los ib tug yuav hlub li ntawd es nej sawv daws ho hlub no los nej ho pab hlub los nqa tes ua tsaug, tsis hlub los tsis ua li cas li ntawd es lwm zaus peb ho sib ntsib dua li ntawd. Tiam sis mas kuv xav kom koj tham ib qho tias, ntawm qhov koj txaus siab muab nws cim no nws ho lav koj li cas yom? Ntawm qhov uas kuv muab nws cim yeeb no na, qhov no mas kuv hais no rau tsoom kwv tij neej tsa tias nws yeej lav kuv tug nthi ntawm hais tias nws lub neej mus tsis taus lawm ces poj niam khiav poj niam lawm, poj niam tsis yuav nws ces yeej mus tos los yeej tsis los li. Ces nws yeej txiav txim siab los tias yog tias kuv hlub nws thiab kuv yuav nws, ces nws yuav hlub kuv kom kawg paus kawg ntsis, tsis muaj hnub yuav rov qab, tsis muaj hnub tuaj yuav muab kuv tso pov tseg. Tsis tas li ntawd, ntawm kev cim yeeb yog tias kuv txaus siab hlub nws lawm, nws txiav txim siab cim kom tau yeeb rais los ib tug neeg zoo rau tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nrog ntsia nrog saib nrog xyuas lawm yav tom ntej no ces nws yeej yog li hais lav ruaj nreb cuag ncej zeb ho khov cuag ncej tsuas li ntawd thiab ces kuv thiaj li xav tias npaum li ntawd ces kuv xav kom nws rov qab los ib tug neeg zoo li yav ntuj qub qab rau teb chaws cav rau teb chaws yam no muaj kev cia siab muaj kev vam, es leej twg ham txog los kom vam, nws lub dag lub zog los kom raws siab xav no ces kuv thiaj txiav txim siab los muab nws cim yeeb rau hauv lub tsev no na es hais rau sawv daws paub hais tias yog leej twg ho hlub los kuj pab hlub los yeej tsis ua cas, ho tias tsis hlub los yog neeg quav yeeb lawm tsis hlub tsis tsim txiaj ces tsis hlub no los tsis hlub los tsis ua li cas tsis tu siab li. Li ntawd, zoo siab ua tsaug ntau yom. Es ib yam li yuav hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas ho caum qab los sis ho tau nkag los saib zaj nam ntawm no na yom, ces nws tus txiv ntxawm ntawm no yom, kuv muab tham ib qho me me ntxiv tias nws yog ib tug neeg paub tab puab cai yav tas los mas nws txawj ntau yam, thaum hluas mas nws hu li ua Tuam no na, nws nyob rau Tuam Lis, yog peb cov Hmoob Lis nyob rau ntawm Kaum Hais Xam Nwam ntawm no, kev mus Pham Thib na, ncua nruab nrab ntawd. Tiam sis zaum no nws laus lawm ces ho muab nws tis hu li Txoov Neeb no na, ces nws yog peb cov ntxawm Txoov Neeb na, lawm ntxawm lawm. Nws yeej yog ib tug neeg paub tab paub cai txhua yam yam dhau los na. Soj qab saib mus yog tias nws ua tau ib tug neeg zoo mas tom ntej no nws yuav sawv rov qab los khaws nws tej txuj ci qub ua thiab nws yuav nrov ua phab ej rau thaum nws hnub nyoog 50 xyoo ntawd na. 50 xyoo rau 50 tawm xyoo ntawd es sawv daws soj qab saib mus na, seb tom ntej no nws ho ua tau tus qauv zoo li cas rau sawv daws kawm. Es nyob zoo sawv daws.